Tere! Mul on jalg kipsis. See ei ole nagu murd, ei tohiks olla või nagu mõra ei tohiks olla. Aga ma põhimõtteliselt rebestasin ja väänusin oma jala välja päris hullusti, seega mulle pandi kips. Fun! Koolis on sellega väga tüütu käia, ma ajan ellu, aga hetkel ma tahan rääkida sellest. Kuidas ma üldse selle kipsi sain? Alustame! Seega, kõik algab sellest, et mul tuli sõber külla, ta jäi mulle ööseks. Ma tegime kollabi, see oli see eelmine video, mis ma postitasin põhimõtteliselt Meri peal, tuli mul külla. Ja umbes tundi aega selline, kui ta pidi ära minema. Vaatsime YouTubest ühte videot, et nagu mida teha. See asja oli erinevad ideed ja üks oli see, et kirjutage ja siis üritage joosta või kõndida. Ma olin nagu, et tavai, me teeme seda. Ja siis me mingi paneme uvalides selga, mina panen plätjad, sest et ma viitsin muid jalanusid panna. Kus on mu ajud? Ja siis... Me jõume taha aeda. Murva oli natuke märg või niiskest, et oli sadanud. Ta nagu keerutus ära, ta ei kukud pikaliga midagi, aga ta on natuke keerutus ja siis nagu... Ta kõndis väga nagu... See oli naljakas. Ja siis... Oli minu kord. Ja nagu ma läksin, keerutasin, ta filmis seda snappis kus juures. Keerutasin. Ja siis kaotan tasakaalu. Ma ei kirjutanud isegi väga kiiresti ja kukun taha poole. Ja ma kukun niimoodi, aga mul oli reaalselt ühte jalga jäänud plätavist. Ta ei see olnud. Ja siis ma panin selle jala taha poole, see natuke libises vist. See nagu jäi mu oma keha alla. Ja ma kukkusin selle peale, see oli mingi superhava nurga all. Ma kuulsin mingit häält, siis mul oli valus, siis ma oigasin, siis ma mõtlesin, et okei, kõik on korras, ma saan kõndida, tõsen püsti. Ma ei saa kõndida. Ja ma olen lihtsalt nagu okei, ma murtsin oma luu ära. Aga siis me läksime sisse ja ma seal siis üritasin elus püsida valu käes. Siis ta pidi ära minema. See on mu isa ütles umbes 5 minutit hiljem või isegi vähem. Tuli sinna, ta vaatas üle, ütles, et natuke on paistes, midagit värvust ei ole, ta ei uskunud, et see on luu murd. Aga siis lõpuks pidi ikkagi emasse minema, kuna mul oli tõesti väga valus. Seal me ootasime natuke aega kõvasti alla tunni. Ja siis meid viidi sinna ruumis, nad ütlesid, et tehke röntgen. Saadeti mind röntgeni ruumi, röntgen tehti ära. Ja siis oli kõige närvilisemad minutid, sest et ma nii palju kartsin, et ma lähen sinna arstituppa sisse ja ta on nagu... Ja nüüd teil on nagu luumurd. Kui see oleks juhtunud, ma... Ma oleks roomanud majast välja ja rullinud... Mõõda asfalti. Tõtlesin, et nii, luulist murdub pole. Ja siis nad ütlesin, et mulle võiks kipsi panna, kui ma tahan klassireisile minna. Seega ma olin nagu, davai, paneme kipsi. Mu isa temal ajal oli väga murest, et arvas, et oleks sellised nagu, et aah, mingi koju korras, nagu paraneb ära. Ja siis öeldi mulle, et 10. juuni võetakse ära, siis nii kaua pean käima ikkagi karekudega. Fun. Põhimõtteliselt, mis juhtus oli see, et me tahtsime teha veel 3 röntgeni igaks juuks, et kindel olla, et luumurd ei ole. Me olime päris kindel, et tegelikult ei ole luumurdu, eks ju. Ja siis me lähme teeme selle ära ja siis meile öeldakse, et ikkagi on luumurd. Aga ma peaks lõpetama. Aga see oli siis story time. Väga raske oli alguse poole, nagu üleüldse hakkama saada selle kõige kipsiga. Aga nüüd ma loodetavasti saan juba paremini enda arvedes hakkama sellega ja koolis on natuke lihtsam kui alguses. Esimesed päevad ma ikka nagu olin päeva lõpuks suremas. Aga kui teie saate endale kipsi, siis see ei ole maailma lõpp, aga see on raske. Mulga vedas, et on kooli lõps. Aga see on siis story time ja nautige, kuidas ma käisin klassireisil kipsiga. Tere hommikust! Probleem on selles, et ma lähen kiviõllisse, mis tähendab, et osa ajast ma lihtsalt istun ja olen, sest et ma ei saa ronida karkudega. Siin on minu kips, kark number 1 ja kark number 2. Ma lähen lihtsalt hommikusse. Tere! Ma käisime mingi silla juures, just mingi vaatamisväärsus, mingi Eesti Annis katusega sild. Jah.
Teele, vaat siia. Teele, teele, teele. Ma filmin praegu seda arvuti kaameraga, et ma olen välja nagu üks suuri ünn storytime. Minu reaalselt viidi nende mingi töötajad mäest üles sõidu autoga mäkke. Nagu mä tippust, et teised läksid sinna. Seega nad viisid mu autoga üles kohale ja tegid meid kiiret sõitu. See oli super fun. Ja seal sai ka veel koppadega siis nagu tõsta asju ja siis seal sai elektripaatidega sõita, seda ma tegin koppadega, ma tõstsin mindist kiideti ka, nagu ma aru sain. Siis tegime mind kivitorni võistlust ja sõitsime kartidega. Sain ainult asjad, mida ma kasu teha, siis on tõid mõned ronimine ja skatepark, aga nagu ega on paljust ilma jäänud. Okei, teile vlog, ma olen Iris ja ma võtan teile vlogi üle, sest et ootame vlogi praegu. I'm kinda green. Et täna oli räige tünge päev. I'm kinda drunk. Ma loodan, et teile ei näe seda mitte kunagi. Tere teile vlog. Right now we're sleeping. Põhimõtteliselt ma filmin outro arvuti kaameraga, sest et miks mitte, ma ei viitsi telefoni kaameraga filmida. Aga põhimõtteliselt kõik, mis ma öelda tahtsin, oli, et üks like võrdub, üks kaastunde avaldus. Võite ka subscribeida, et mu jalg kiiremini paraneks, aga praegu bye ja näeme järgmises videos.